Tah sei ding anom pon. Ahah jong ahah in. Ningset aum hen ne. Tulai tah hi thengtah sei ding a nom behseh lou gamgi nga jong hi. Hijong ajeh chu, khopi sung lah dung hoa ivale jongle gal hi akichai tai tin igel uvin. Asei loi jong i um uvin. Chutah jongle kaikhomna dung ho, ahilouva ahile houin mun ho dunga jong hin gamgi nga ho dinga taona ogin jong hi akah, atamjo hi athip dingin kagingcha tan. Ajeh chu katu dungjuiya kasei ahin, ipi hile, tuni nikho hin kasei nom khat aumin, thengtah sei dinga gamgi inga jong hi mipi hi kilungkhat tah le thakhat tah in um henlang hile thanop aum a um ding ahin, eiho hi kilungkhat mala, kithakhat mala, eiho sungkah a sagu sep ding ikichuchu jeng uvin. Hijeh a chu kapohnat na jal a chu lunggel jong hin sei inge kating. Eiho kikah a hi thengtah sei dinga sagu sep itamtam jeng uvin. Chutah jongle social media kasei jing bangin mandan ithem pouvin. Gamgi nga hon ichan geiya genthei hahsatna kitoh a, go le dai kikai a hinkho kimang ham, thengtah sei dinga gamgi nga kiti vanga mun nop tah a um jong aumin, thengtah sei dinga mun hahsa tah a um jong um ahin, mun nop tah a um le mun hahsa tah a um jongle duty bol cheh ahinan, hijongle ahahna muna um ho hin genthei hahsatna ijakai hi kihet cheh ahin, hijeh chun tulai idinmun u hi kaven ahile social media ho dung pouva ikichouto lele jing uve, eiho sopi kikah a hin ikichouto lele uvin, thengtah sei dinga ahephalou, kho hephalou ho hin imacha hetdih kit lou ahin, eiho kikah a kinah kibou theina, chutah jongle sah le lhanga kinah theina, kitomo theina, akihatsah ho jeh hin aum ji tan, social media dunga thil ahilou lou poupou in iso ji uvin. Ikinah uva, ikibui uva chu ipi phachom ding ham? Thengtah sei dingin, sahlanga cheng isopi Zomi ho ahin, chutah jongle eiho lang ho jong ihi uvin. Ikibuina diu khatcha aumpoi, sopi kikah a hi kibui ngaipoi, igalmiu hi thakhat ahin, imelmau thakhat ahin, eiho sungkah kinah ho hi, koimacha nam level in lada ji henlang, chutah jongle insung mi kinah a igel diu ahi e, mi lungneo ngen ihi uvin, lungpi iken theilou mong mong u hi jachat jong umin, tahchapa ikitiu hi akoi koi jongle, chutah jongle akoi koi le Zogam tangval akiti ji, ti ho jong, chutah jongle tahchapa kiti ho jong, thengtah sei dinga tahchapa nahiu van lang, Zogam tangval nahiu va, akoi koi ihiu va hile thengtah sei ding kituna ding gel uvin lang, kilungkhatna ding gel uvin lang, eiho kikah a kibui, ikidal uva, ikinah uva, ikitha uva, iphem ituna diu, mi nuisat, mi nuijat ichan bep diu ahin. Hijeh chun lungset tah in, social media dunga news forward lele ho jouse jong hin chingthei jep uvin lang, hi uvin. Ajeh chu tua hi Meitei gal inei u ahin, Meitei gal kiu ahipoi. Tua hi, gamgi nga ho hin thengtah sei dinga lungdon tah a iumna jong um ahin, ajeh chu ijeh ivei lunggel ahoipon, hijeh chun eiho kikah a kibuina ding ho chu lungset tah in ana pailha uvin lang, hi uvin ti chu ahin, ajeh chu, tua Pu LS Mangboi in la ana sem khat, kikhen thei ihipoi ti bang, nang bei a kei hing jou lou ding, kei bei a nang mong jou dih lou ding kiti bang khun, nangho bei a, sahlang ho bei a eiho ihin thei lou diu, noilang ho bei a eiho ihin thei lou diu, sahlang ho hing thei lou ding, hiche chu ahin kikhen thei ihipoi, ipao u le kibang in, ikihou dan u le kibang, eiho kikah a kihatsah ding, ikichu mi tampi ahipoi, akihatsah hi. Mi themkhat le ni, themkhat group themkhat khat ho kihatsah ji ho ji ahin. Thengtah sei dinga koima kichat kham jong nahipouvin akihatsah jouse hi. Thengtah sei dingin, igamsung cheh u a um ahiuvin, isopi khat igamsunga hung lutna hile, insung mi bol in bol u hitin, hijeh chun isopi khat igamsunga hung lutna hile, melma bol a bol ding ahipoi. Melma bolchah ding atam e. Eiho kikah kibolchah to pou hitin, hijeh chun kasei jing ma bangin, social media dunga hin thil forward hi ikichu tho jiuvin. Ase hi ahile forward ngaipoi, ve uvin lang nam eiho sung kikah buina thei ho ding ahi ahile, forward angai poi. Anop nop pa in adei dei dan kisei tan ti. I donse da ahile, kichai hi. Uicha jong khu, mi ahap, hap, hap jing, i pho chana akah la khoh cheh cheh ahin, don louva i koi teng le, achim teng ahile, hap louva akoi ahi tan. Hijeh chun, gamgi boipi u hitin, akoi koi hin. I sopi ho, eiho kikah hi thengtah sei dinga, Zomi speaking ahin, Zomi lamkai ahin, chutah jong le Thadou speaking lamkai ahin. Eiho te ho hi, i lung u atan thei jin, i lung u hi, inlah mi jouse ahipoi. Khat le ni, group themkhat khat ho, ji hi, ho jeh a hi i kiboi jiu hin, lungset tah in kiboi tapou hite ti chu ahin, ajeh chu koi chom ihi pouve, sopi khat ihiuvin, thakhat chatna kilhong dila ihin diu ahi ti chu kahin seinom ahin, hiche veuvin lang tulai i dinmun ho hi, lungset set i um a i um u ahin, gam jong kinei lou, gam tum jong kinei lou, thengtah sei dinga tua i chennau jong, i gam u, i gam u iti vang uva, i deldoh nailou ahin, kivaihomna chu i deldoh nailou ahin, hijeh a chu tua hi frontline a ding ho jong hi nomtah a hinkho mang kahi pouvin thengtah sei dinga, go le dai kai tua jong hi thengtah sei dinga i kim i vel ho jong hi ningset a um a um ahin. Hijeh chun in luma na um uva, in luma gari a na nop nop a na lhei thei uva, in luma na um uva, taona jong na dei phat phat na na kiman thei uva, in luma na um a, nomtah na nu na pa kom ho uva na um uva, na sopi na nao kom ho na um uva, in luma na um ho chu kipah uvin lang hi uvin, gamgi ngah ho jal a in luma ka um thei ahin, eiho kikah kiboi thei ihi pouve ti sumil hih uvin ti chu ahin, ahi dan dan a, numei chapang melhoi diu khat na mu uva, ahilou va ahile numei lah khom ahi ahile, ahi dan dan a na ga khatsah u ham, kichat kham ban umlou uva chu, akoi koi chu kiti tale, group themkhat bou hi ihi ji uvin. Hijeh chun lamkai ja umtah lamkai chung langa hon jong koima chan jong hin thengtah sei dinga boipi kham ahipoi. Ajeh chu i boipi diu hi Meitei gal ahin. Meitei gal hi ichan i lhun diu ham jong akisei thei naipon. Tua hi thengtah sei dia mo che chuan amu hi. Eimite bou hi gal laitah gal akichai e ti hi ipi lhuh i nei u ham. Gal laitah in gal akichai ngai poi. Gal duty bol khalou hon gal akichai e nati uvin. Chutah jongle thalgin athip phat in, taona ogin jong atamjo athip, nathipsah uvin, atao alhom cheh cheh tan, iti ba phatthei ichan diu ham, iti ba inam sunga dam ding ham. Ijit ivei ho ivetna ahile houin tampi aum nalai jin, houin akihal lhaso ipoh nat nat diu ham. Letun doh phat joh ahitai. Ijeh a chu, ijit ivei ho ivetna ahile tu, iti tam khat chu isopi ho, Paite speaking a konin kangaidoh khat aumin, lamkai hon, eiho kikah kiboina chung khat na hi ana kou hi ding dan ahin. Aseina in point hoi khat ka, point hoitah kaladoh in hiche chu ipi ham tile. Ijit ivei u, mol le lhang ivetna hile, adih a, Lamka context in kisei hen lang hile. Ijit ivei ivetna hile, kei jong Lamka sottah nam kahi jeh in condition hi kahe mama jengin. Akimvel hi phatecha ivetna hile, taona mol dim ahi e. Dim kati dan pa chu, atam me set e ti kati na hipon. Taona mol hin aum kol ahin. Thengtah sei dinga chu. Hiche ho hi ivetna hile, igamsung hi adam ding dol ahin. Asei kitna chun, houin ho jong ikai jing uvin, Monday a pat a ipi tiu ham, iti kit uvin. Houin ikai uva le gospel thet u. Pai da halna inei u, ahinla, ipotdoh teng uva pat na. Eiho kikah kiboina ding, eiho kikah kitana ding hi, isei sei ji uvin. Hijeh chun, ijit ivei ivet uva le, taona mol aum bangin, taona in aum bangin, igamsung jong hin chamna um hen lang, chutah jongle houin kai jing ihiuve. Thengtah sei dinga Christian tahsan chate khat ihiuvin, akoi koi chu freedom of religion ahin, saptuam, ahilouva ahile hou lampang a isei achom chom ihiuvin, hijeh chun, hijongle, John chapter 3 verse 16 asei bang khun, Pakai Pathen in, hibanga hi vannoi angailut ahin, koi hijongle ama tahsan chan chu, tonsot hin kimlou nei theina dinga chapa chang khat apetai kiti bangin. Hiche chun ipi ham tile ngailut vetsahna ahin. Pathen in ban eingailut uva, Pakai Jesu achapa chang khat seh ban eipeh thei uva ahile. eiho hi ve uvin, asemsa achate ihi uvin, adih a tahsan chate khat ihi uvin, kingailutna a idinkhom diu, ki-itna idim diu joh ahin, ikinahna diu, mi nuisat ichan diu, ikinah teng uva ahile, eiho a nu le pa te ho lhiso ahi e. Ka nom leu, apuhnat, imelmate vang, eiho ikinah uva ahile, imelmateu kipah ahi, ti hi sumil hih uvin. Ikinah uva, ipi ham aphachom ding. Ikidou uva, ipi ham aphachom ding. Ikidou dou diu, ikinahna diu. Imelmate kipah sahsah diu. Tulai tah hi thengtah sei dinga, Ukeng le ho toh, chutah jongle, Ehsan te kiboina neo neo um ahin, Shirui Festival a kona hi. Hichea jong ikikumna diu umpon, amaho kinelsah uvin, kinahsah uvin, Facebook ho dung ahilou vai la, adungin hat lele uvin lang, adu adah gasei hih uvin. Thipchan kinahsah uvin, mi kiboi le kiboi tante, donse hih uvin. Chutah jongle ahi dan dan in news jong ha sim lele hih uvin lang hi hih uvin. Mi akiboi le, akiboi khu vetna, thipbehna, vetna in kihilna anei ding ahin. Igasukao le, achaina le chamna eiho jong igasei doh kha kit jiuvin. Ajeh chun chingthei utin, chingthei tah in hinkho mang u hitiuvin. Gamgi kingah hi thengtah sei dinga. Tulanga hi mipi umchan hen lang, akoi koi umchan, lamkai ho umchan hijongle, atamjo ivetna hile, thaset uma um thei hitan. Keiman gamgi kangah diu, asunga nahon akiboi boi diu. Ipi ham phachom diu. Hiche jouse chu akiboi ho jing hong chu frontline a dingin kikou hen lang, kidinsah hen lang hile, ading jou ding khatcha umpouvin atiuvin. Ka um hi lha ni lha thum lang lha li lang ka um u ahin, hichea na um jou naisai lou diu. Idu ingai khat jong kineh nom ahivanga kineh thei lou ahin, ajeh chu dukan imacha umlou ahin. Hijeh chun eiho kikah sagu sep jing ho, lungset tah in kingah uvin lang hih uvin, kingaidam to uvin, thil khat nasuhkhel uva le kingaidam to ute, thil khat isuhkhel uva ahile, chunglang hon asuhkhel le, noilang hon ngaidam, noilang hon asuhkhel le, chunglang hon angaidam ding ahi. Ajeh chu imelmau hi Meitei ahin, imelmau thakhat ahi. Ajeh chu ibonchakei uva idinkhom lou uva, ipankhom lou uva ahile, galjona ichan lou diu ahi. Hijeh chun mi jouse kiboi ahipoi. Aphalou, lunggel hoilou nei, gangster te ma vah lele jing ho lungput jal a inam sung u hi, eiho kikah a khat le ni hung kituh mo ahin, boina nei taute, example in kisei le, ikitha to diu, ikimat to diu, ikinah diu, in le lou kihal topi kha diu, achesa phat ho joh chu sopi khat hina a ikinah uva igel diu akoi koi in. Kichamna nei u hite ti chu ahin, ajeh chu tua hi melmaten eibolnau hi puhnat uma um ahin, tulha, adih a tulha May lha sung hi nunao chapang mi tampi kithat, chutah jongle akisat chan, tua jong hi keiho 31st May tenga hile, alol kitan a, akhut kitan a, akeng kitan, nehmang song jong, lhan song jong kadopi diu ahin, lang frontline muna hi. Hichu hoi gel uvin lang hih uvin. Damsel a ipotdoh thei u chu Pathen thangvah ding ahi e. Pathen thangvah ji ihet lou uva ahile, Pathen in hichanga khoh jo eipeh diu, eiho kikah ikidou uva ahile, gentheina tampi hung lhung ding ahi. Hijeh chun houin lah nakai ngal uvin, keiho hile thengtah sei dinga frontline gamgi a kamphat uve, houin jong deibong kikai thei pon. Nangho houin kai ho, in luma maicham jong nasem khom thei u, iti dan a ikiboi jing u ham. Nu hillou, pa hillou, itam u, i ngen hi mai thei hi tamjo. Hitia gangster time a vah lele ji ho khu, nanu te ho, napa te hovin nakapi uve ti sumil hih uvin. Vah lele uvin lang, mi toh kiboi lele hih uvin. Nadei dei na uva vah uvin lang hih uvin. Hijeh chun keiho hi thengtah sei dinga genthei hahsatna tampi kithoh a, tulanga hi thengtah sei dinga nampi a dinga thi ding ki-it ahitai. Apatna chu thi ding kicha lou leu va kipang a, ma kitum a, khoh kisa lou ahin, tua hi kiching cheh cheh, kiching cheh cheh, ajeh chu mipi dinmun ivetna, inam dinmun ivetna, lamkai ho dinmun ivetna ahi ahile, thasetna thei tampi um ahitan, hinlah Pathen tahsan chate ihi jeh uvin Pathen henga itao tao jing pau chu, hichu kakilhamon uva, kapan ham ham uve, ajeh chu Pathen henga taote, Pathen in lungmonna, lungolna apen, chutah jong kipana apen, chutah jong itup u khat Pathen jal a imu diu ahi, ti chu ahi e. Hijeh chun, eiho kikah a kiboina ho hi lungset tah in pailhau hite ti chu ahin, ajeh chu ei kikah a kiboina kiti hi aphatchomna imacha aumpoi. Khopi sunga um hon kijilna nei uvin lang, kihilna nei uvin, mi umchan ho khu ve uvin lang, jat dang nam dang hon ipi ti hinkho aman am? Mi kiboina a kikumlut pou hite. Eiho kikah a kiboina hi kingaidam, i kiboi khah u jongle kingaidam to u hite. Kingaidam tona umlouvin chamna um thei poi. I kingaidam to thei lou uva ahile Pathen koma i tao u jong a value umlou ahi e. Hijeh chun i gamsung u gam hoi tah i nei uvin, gam len tah i nei uvin, gam nom tah i nei uvin, tuchan geiya hi akikhel thei lou mi tampi i um nalai uvin, haosa ho jong kikhel dih lou, haosa ho in thengtah sei dinga ijat in sei them utin, eiho hi British te in chief a ihet u ahin, ti jong leu hen thengtah kasei hi. Haosa hon jong agam u dihtah a nam mipi koma apehdoh tah a, mipin jong pohnatna neitah a ahuh thei lou ding. Itobang in puna jongle ahuh nom lou ding. Hijeh a hi tua hi ve uvin, i nam sung u hi khopi sunga in mun kihom ho, i kichoh choh choh jing u, i kichoh choh jing u, khopi sung i del del jing u, koimacha ka oimo tapoi thengtah sei dingin tuhin. Koimacha ka oimo poi, ajeh chu haosa kitah lou, haosa khochaga ngailu lou, khocheng ngailu lou i tam jeh uva ahin. Tua jong hi ipi jeh a kho le veng ho kihal hal jing ham, i melmaten ahal hal jing ham iti ahile, hiche ahi, hiche point hi ahi. I gamsung u hi, janlhah dung kasei bangin, chenna dingin i dei uvin, hinna dingin i dei pouvin, hinlah kivahna dingin i dei uve. I kibahchat u hi akoi koi. Amin pin vang, i gam hi haosa in, mipi gam hi ahin pehdoh teng ahile, mipin jong pohnatna neitah a ahuh thei ding, thingam leuva pan alah thei ding ahi. I gamsung ho, in khat in ni nachen, ana sem ho kingai uvin. Job card thil sum nadu jeh uva, ahilouva le housing scheme, ahilouva le thil chom chom namu nom jeh uva, nabol u ahin, tuin ve uvin. Kho ijat kihal lha ham? I gamsung ho kihal lha ho hi, in lhom, atamjo in lhomcha cha ngen ahin. In lhomcha a cheng ho, aban teng ahile khangdoh tau hite. Khopi sung i del del uvin, ijat na i kom i vel a hon ve uvin. Mol sang sang lai jong min in tampi pi asem doh in, in si tampi asem hoi ji. Hijeh chun eihon jong sem tau hite. Eiho kikah kibui bui pou hite. Kibuina ho hi, i kibui bui kah uva mi khangtou gam ahitan. Eiho kibui ho hi golui lai khang dan in, eiho kikah golui lai ho joh mi kingailu ahin, kingailu ahin. Iti ham khat laiya, thengtah sei danga toka kileh lha dih dih a kichen khang laiya, ahilouleh sam sao deh duh a kihoi sao laiya, mi kiphaosah deh duh lai tah banga i um um uva ahile, imachal thei lou diu ahi, ti chu ahin. Hijeh chun kingailu to tau hite, i suhkhel i bolkhel ho kingaidam to u hite. Chutah jongle frontline gamgi ngah ho dingin, houin sunga hihen lang insung level a lungset a taona in geldoh jing u hite. Gal hi eihon i suhthip got joh u hi. Lamkai hon peace, peace asei e iti uvin, mipi taona mang hon jong atamjo in na ngah jeh uva, i cham louva thil hung um gu ahin. Hijeh chun taona mang ho jong na duty u hi chula, taona na fail khah uva ahile na duty u fail nahiuvin. Lamkai hon asei dinga lom asei lou uva le fail ahin. Keiho duty bol hon jong duty kabol diu dol kakibol lou uva le ka fail u ahin. I panmun cheh uva, i pandet jing pou uva ahile Pathen in alampi pi agot ding ahi ti chu ahin. Hijeh chun tulha May lha hi eiho dinga lunghem lha in jong kala tan, ajeh chu tu hi achesa phat ho jong i geldoh tapouvin, eiho kikah a i kinah got u, i kidel got u, i kiphaosah u, i kithato got u ho, ipi ti sei ding, kun le le kibolto le le ding itiu hi, mi lungneo i tam jeh u ahin. Thengtah kasei hi e, positive mindset nei u hite. Koi chu mi hi pouve. Mi nuisat chang pou hite, mi ja joh chang u hite. I pankhom uva le i hat diu, i pankhom lou uva le i hat lou diu ahi e. Ahat i kichu uva ahile i hat lou diu, i lhahsam diu. Alhasam ding joh i kichu uva, aneo ding joh i kichu uva ahile i letkhom diu ahi e. Hijeh chun malam a jong kithokhom jing u hitiuvin, sopi kikah a ho a kiboina ho pailhau hitin, social media dunga chingthei tah in ham u hitiuvin, chutah jongle min amaron dona jukham ho thil hin type le le a um a, kinah nam kikal a kiboina ding hin sei a um a ahile, donse pou hitiuvin, donse pou hitin, i gamsung ho joh i venbit diu hi priority ahin, first priority pe diu ahin. Eiho kikah kibuina ho lungset tah in, eiho lang, eiho tua ka paoman lamkai, loi le gol, sopi u le nao chutah ja um tah, lamkai ho gamgi ngah khat hina, lungset tah in donse pou hitin, chutah jongle, unau, Paite speaking, abon cha kiang ka hip kit pon, mi hi jat chom chom a um in, thengtah sei dingin Zomi lama unaute le, nou le, heutu lam hihen lam, ajoh chiangin, mipi lam hile, banga social media khonga thu hoilou manlou khong, mi ahin gen chiang khonga, ei kikal kiboina di khong aum chiangin, hepi takin huaite khong, just remove it na, negative mindset in la kei niu, just positive in mindset in um niu. Ajiak pen, ei kikal i kiboi le, aphatuam ding bangma umlou, ei kikal i kiboi le, unau kikal a kiboi chianga, i melmateu, i galmite khong le, hon nuisan diu. Huaijiakin ei kikal a kiboina te khong bangma aum kei a, ei kikal kiboina ding khong la um kei a, hiai a neo neo a naupang kiphasak atam lot jiak, neo neo gangster type a Paite jiak a i nam kikal boi ahin, huaijiakin please, lungset tah in koi koi hijongle kiboina ho hi pailha tau hite. Thengtah sei dinga, i sopi ho lah jong thengtah sei dinga koi koi eiho kikal a ma Gangte aumin, Vaiphei aumin, Simte, Zo, Hmar, Mizo, chutah jongle Chin, ipi ipi extra aumin, i kikal uva hin thengtah sei dinga koima cha in boina asem pon, eiho kikah a hi i kiboi boi jing diu, eiho kikah a kiboina i sem sem jing pau hin dihlou ahin, huaijiakin hepi takin saklama um, Lamka lama um, Zomi speaking unauten, banga, bang hiam i chi a social media khonga thu hoilou, ahikeile ei kikal boina di khong min hon gen khak chiangin hepi takin kuaman nam i sun la kei niu, ajoh chiangin ei kikal a social media khonga ei kikal kiboina di khong hon kigen khak chiangin agentu pen remove mai un la, ajoh chiang a message le remove leu te bangma problem umlou di ei kikal a. Ajiak kha mi tengin kiboipi lou ei kikal. Ei kikal pen unau kihi kichi a kithei a, ajoh chiangin, Pu L S Mamboi ala bol pen a kikhen thei ihi poi achi bangin. Kuama kikhen, kuama kikhen thei ihi pouva, chuti hi jeh chun, lungset tah in akoi koi in hethem u hitiuvin eiho lang ho jong, eiho speaking lang ho jong. I sopi u i nao, i kom i vel a hon min thipbeh beh na um a, nam na atoh a, thipbeh na silent tah na um bang khun. Silent tah na na i toh uva. Chutah jongle, i hat di teng uva, i hat doh diu hin silent kati chu kinah kibou hoi. Thipbeh na i umsah diu, eiho kikah a hi, ahin. Lungset tah in malam a jong malam no jing ute. Ajeh chu, nangho khosung, khopi sung ho a um ho kicham dil a i um uva. Kilungkhat tah a i um teng uva ahile, gamgi ngah ho jong, kilungkhat le thakhat na ka umkhom thei diu, gamgi ngah ho jong, kipah le thanom tah a gamgi ka ngah thei diu, eiho kikah a hung kiboi ji teng uva ahile, duty ka bol ji teng uva ahile, 30, 1 hours, 2 hours ho jong khu, sao tah ka hisah jiu ahin. Hijeh chun eiho kikal a kilungkhat na um a, lamkai ho hung kichibai to tai, ahilou va eiho kikal in hitin, cha don khom in, hichi don khom in, hichi a vah khom e kiti. Duty bol ho ban kilungkhat le thakhat na kium khom thei le, civil lampang ho, saptuam lam, houbung lam a ho jong, chibai kibol khom uvin lang, taona mang khom uvin lang, phat ahitan, chutah jongle civil lam a kiloikhomna organization hi, association lam hihen lang, chutah jongle example a sei dinga ZSF, koi koi ha KSO hihen lang PP jongle. Na tou khom uva, chibai na kibol khom uva, na nui khom uva, na neh khom uva, na chah khom uva, na kihoulim khom uva, nam issue ho ahitan. Ei kikal boina um ji teng ahile lungset tah in press a kigih tona, PR i lha jiuvin kigih tona ho khu bol tapou hite. Eiho kikah a kiboi to uva ahile, aphachom ding aum poi ti chu achaina pen a kahin sei ahi e. Chutah jong comment chomcha khat hin sim inge kati. Pau Malsom Haokip, Kuki Tahchapa, Gou nikho pha, nikho pha, Mikey dik ve. Hai. Sam go, go ju ham. Go ju ju jing e tulai in a nop ma nop mo hi jing. Pui na dam jing u hinam. Oh, ka dam jing uve nangho la. ST Ngama, okay, Paolenthang Vaiphei, KVV hon lamkai ho sukhel hi selmang lou in VV hon lesson pe jiu vo, i lamkai ho man thei lou. I lamkai ho in ati ahile, i gamsung uva lamkai tamval behseh na koi hi lamkai ham, het a hitan. Lamkai ding an, lamkai ding an. Thil khat aum a hijongle kiloikhomna um in, lamkai ngan, lamkai ngan, akai ngan. Kei jong i dam ahile, YouTube ma hi keima personal lamkai kahi nom ahitan. Lamkai a lamkai ding a sei khat i goimo ka lamkai dang lamkai tamval behseh in thil mu ding iti uva ahile kei chichan in lamkai lhomsah utin kiloikhomna lhomsah leu hen imu diu ahi. Hi, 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 hi. It's me. It's me, Ayasa. Hi, how are you? I'm good. Ngamboi Kipgen, tahsa ha pan in nangho jal a gam u bit na hin kahin pahcha uve, Pathen natong dihtah nahiuve. Kipa um e. Ni gen hoi lua hel. Kipa Kimros, Kima Kimros, hung machal jing o, ole kipa um e. Pathen in na umpi jing u hen go, kipa um e. Aneo damsel uvo boi. Ole nangho jong hen. Tu jingkah a jong chu, tulai hi kitang lha kit ahi in, injo lang phat le, ahung khat jou phat le sip phat kit ding ahi in. Post ho jong kitang lha gam gu hung juh juh jeh a chu lei hung niam lha le kitang lha ahi in. Hichan gei a ho hi gin gen thei kithoh ahi in. Mei ti di ti jongle hiche ve vo. Thing ho kot deh duh ta. A kot poi kitia tin kikoi a noi langa pat na canal na, tui china ding kisip lou jeh a. A neh thei ti ka kana lah doh man kit na. Neh thei hiche ho hi aboi kilha mun ahin biscuit. Chuta jongle achaina lam in hin sei kit in kating. Tua hi thudoh ho nahin nei thei u ahi e. Ajeh chu, injo a chu thil kasei nom ahi jeh a chu direct a chu kasei pet lai tah chu comment ho chu kasim nom lou ahi in. Ajeh chu ka umnau hi light um lou jeh in. Tua hiche thi ahile ka power bank jong thi ahi tan. Nilhah lam tenga ahile generator ahile vang kahe poi. Thingtah sei dinga, gu hung juh le. Ha ji. Hi. Ramesh Babu, hi. Hoilang lang ba gu ju di bai tuni hi. Ramesh Babu, India. Yes. Nangho lang pha pha na mo, Paoneo Kuki, apha pha nai e. Your country. I'm from India. तुम पाकिस्तान हो? Nangho lang la Paoneo. Hoinu Kipgen. Von ho jong kot gam in tin. Ahung lhung ding. Neiya lha video ka post tan. 31st May tenga hile. 31st May tenga hile. Lungset tah in sopi u le nao adeh a Kangpokpi district a um hon. Chingdai area in kin kagon u hi lungset tah in neihung lhatpi uvin lang, hi uvin ti chu kahin phondoh kit in. Kou chom aumpoi, nampi a dinga ahin. Hijeh chun hung kalsong cheh uvin lang, kin hi hung lhatpi uvin lang, gari neo nei hon gari a hung uvin lang, gari len nei hon gari len a hung uvin lang, kin hi hung lolhin sah uvin. Keihon gam le nam a dinga phat sot a genthei kathoh uva, gam kalulut u ahi ahile, go le dai kai jongle, mol le lhang sang jongle che ding kahi, go le dai kai jongle che ding kahi, angailutnan eisol kacham louvin ti bangin, keihon jong ngailutna jal a gam le go kanga uva, kana kalson u ahin, hijeh chun mipite ho jong ngailutna jao louvin, ijakai lolhing pon, ngailutna neitah in hung kalsong thei chan, hung kalsong cheh uvin, boina nanei louna uva ahile. Keihon go le dai kana thoh uva, dammo pumpum a jong duty kana bol uva, khatvei jong kabon cheh keuva kana dammo kit nalai u ahin, hijeh chun hung kalsong cheh uvin lang, kin ho lolhin sah u hitin. Igamsung ho hi nung lodoh kit tai, athoudoh kit tai, thokitna kin gon akinei ho hi lungset tah in, chutah jongle melmate hovin naicha hi vangin kichatna ding aumpoi, aval vai le gu phalai tai kap ding hi jing e. Hijeh chun hung lha cheh uvin ti chu ahi. Nahung ti jong vai le neh thei hin pouvin lang. Ahin. Vo gospel kholjin hoi lam a che ding nahi. Nang mangai a dangcha. Injo a kasei ho chu lungset tah in sopi u le naote hon eikikah kibuina ji ho hin ana buipi behseh pou hite. Bro, post a na um khat tei, ka um tai. Chomkhat pi chu nomtah in kalha in, kadei deina kachen kavah in, kanung lhun chu ahah dan chu sei ding bei hijeng. Gal kichai tale ti chu dei um a um ahi e. Ajeh chu mipi tamjo ikihoupi sun chun. Gal hi ipi ti nagel am ago, kichai tabang in aum tan. Koi naseipeh u ham gal kichai e ti hi. Gal akichai e ti hi eiho bouseh ihiuve. Gal laitah gal akichai e ti. Hijeh a chu ipi imu diu ham hitabang lungput chu nei uva ahile. Hijeh chun gal akichai naipoi. Gal ipi dinmun hung soh ding ham ti akihe naipoi. Hijeh chun thil ijakai hi mo seisei thei hipon. Duty bol hon akichai tai kati lou uva le akichai lou ahi jing e. Tuan duty kabol bol diu non la, laltah kabol diu. In mun a hon duty gal kichai tai nan ti kha uva la vang chu. Zero, zero, zero kikeng gep tabang hi. Hinge, hichan chun hin tin dam silsel uvin lang, tuni chu phat on jong kanei jeh a chu kahin bol ahin, go le dai kai jongle, kichin nei kichin lam vang kahepon, net jong chu dam silsel uvin lang, aban lam a le video ho ana kimuto tau hite.